Przed naszym wygnaniem była tu krasno, rozciachała się wzdłuż ryczki, wzdłuż dorogi. Ostał smąter, to znaczy ostało sztos. I my, horstka żywych, kotra w 80 rokach prichodyt heł do symwoliczного sela. Sela, kotrого не є, ale ono jednak jest. Jest i w tych, kotry odkale pochodziat, i w tych, kotry majut pamiat, i w tych, kotry znajut, że ani sel, ani ludy, ani ich kultury, ani ich pamiaty, ani ich serdec tak lehko zniszczyty sia не даст. Gneska jest 28 kwiten 2017 roka. Przed 70 rokami było wyselene w akcji Wisła persze seło, seło Szczawne koło Sanoka. I zaczała sia tak nasza deportacja. Nasza, naszych predkiw, ale nasza, proto że neseme w sobie ciłe toto wygnania, ono sia не skinczyło, ono jest do dnes, ale że wertame, to znaczy, że zme. Czemu zme wybrali Czertwiznę? Takich seł, kotrych не є, moglibyzme wybraty welo. Powiem szczero, że z mojego dzieciństwa, kotre było tu niedaleko, za horą w Uściu, dwa seła, Czertwiżna i Biliczna, to były wtedy takie seła, o kotrych jem znała, że kolysy były, a teper ich не є. Tak jem zaczała chodyty po inszych sełach, kotrych не było, znam, że ich jest welo. Ale jak powidam, one sut i Czertwiżne tyż jest. Sut tu medzy nami Czertwiżniane tyż, kotry odkale sut, sut osoby, kotrych predkiw z toho dokładnie seła wygnali. I nasze, не powiem praznowania, bo to не є praznik, nasze upamiatnienia, nasza pamiat. I nie wedy nas w iskuszenie, ale zbawi nas od lukawego. Яко Твоє царство, и сила, и слава Отця и Сына, и Святого Духа, нині, присно и во віки віков. Подруги праведных, скончавшихся души рабів Твоїх, спаси, упокой, сохраняй во блаженній жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Упокоїще Твоїм, Господи, идеже всі святі Твої упокоєваються. Упокой души рабів Твоїх, яко єден єси, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты єси Бог, сошедый во ад, и узы окованых разрешивый, сам и души раб Твоїх упокой. И нині, и присно, и во віки віков. Амінь. Єдина чистая и непорочная Діво, Бога без сімени рождая, молись, спастися душам. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоїй, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Молимся о упокоєнії душ усопших рабів Божиих, да еже простити ся им всяко прегрішеніє, вольному же и невольному. Господи,